Ay na, Jenny, ayan mo ngay, tantay pa lang agro oray ni Cardo ditoy. Wanda yan, handak man nga i-pressure gamin. Agpilpiliyak na rudno niya ti ibadok ta. Siyempre, kailangan nga napintasak adi nga makita ni Cardo, di ba? Ay, wun gayam, dayan, madamag kumansi ka. Nangag mo ba di imbaga jay kwa? Jay aglaklako ti ukay-ukay idi kalman? Papaya niya ti kunana. Kunana adi nga kwa, nakalawlawa ka no day ta muging mukas lang nga datar. Ngam ti kinabiram ka no ti floor wax. Day ta pingping mo nga kasla nga pingping ti kwa. Tinatali mo daw. Ay won nangag ko di ay. Ngam amom idi kinitak isuna. Amom terno jay ropa na kanji nagpangit nga ugali na. Ngam awan lang inignore ko lang. Di ba? Anya ngay kumati maalak na makisinsinong batakan niya na, di ba? I won't go down to her level of consciousness. Her level is very low. Her level is her level. And my level is very high. Ay wow, nag-English. Di ba? Di mas usarak na lang ti panunot ko ti mas positibo nga banag, di ba? Kisamat nga jay, ibusak ti brain cells ko kan jay laway ko nga makisinsinong bat kanya na nga awan mati magunod ko. Oh. Ada jay kuna na jay English nga rod nga, what people say about you is the reflection of their insecurities. O, naawatam di ay? English di ay? Ay wow, nusblid day to yun, manusblid da kanyam dayan. No English ka, kasla ka nga ni Pia, niya di ayan, Pia Washback. Kasi ba, basta jay Miss Universe. Tapos no patulak, maibarangay kami pay. Mas lalo nga kababa, hindi ba? Tapos, siyempre, multaan dia kami ni Kapitan. O di kaslak nga binayadan din na kiapaak. Di ba? What for? Tapos, among tirigat na mabalitaan dagay chismosa, tatan, di way fighting ngiwat dagita. Baka dumanon pa di Amerika, di Canada, kan di Europa, ti balita. Iti chismis tatan, pang international level tatan ti chismis. Amom idi, di ba dati kasabihan idi nga ko nati Tagalog nga, may tay nga ang lupa, may pakpak ang balita, di ba? Tatan amomon tata, tatan, ati kasabihan tatan, may tay nga ang Facebook, unlimited ang maling balita. Amom sa totoo lang isutipang kayatak man kanyam, amon no apay, nukas ano ka bright day tamuging mo, nukas ano ka silang day tamuging mo, isumati ka bright dagita idea nga dagita. May sakamat kas nga kamkampi am jay babay nga di nga grupo pa nga kalabasa. Kas lang ay bagbagam nga jay kina silang day tamuging ko kat mabalin ka nga agsarming. Hoy Jenny, darsam kiti tani, dagitoy boys agur oray, ni Cardo agur oray kaniyam. Baka diyam-diyama maumaday to'y agawit yan, bahala ka tibiyag mo. Basta darsam. Hello, son. How are you? Hello, Dad.